Bagi Anda yang memiliki kebiasaan mendengkur yang sangat mengganggu, orang-orang di sekitar komplain ya, mungkin Anda tidak mendengar kebiasaan Anda tersebut, tapi mungkin pasangan Anda atau mungkin orang yang tinggal serumah dengan Anda merasa terganggu karena di malam hari Anda mendengkur begitu keras. Maka kami dari CD Terapi Musik membantu Anda dengan satu buah CD yang kami sebut Eliminate Snoring ya. Di CD ini Anda akan distimulus supaya otak Anda merespon agar rongga-rongga yang berkaitan dengan sistem respirasi atau sistem pernafasan Anda tidak menimbulkan suara gaduh di malam hari ketika Anda tidur. Jadi secara otomatis ya, dengan sendirinya nanti Anda akan dirangsang sedemikian rupa supaya tidak menimbulkan suara. Jadi rongga-rongga yang atau otot-otot di sekitar tenggorokan Anda akan dipicu dan bagaimana cara Anda bernafas akan dijadikan jauh lebih rileks sehingga ketika Anda menarik nafas panjang kemudian menghembuskannya tidak menimbulkan suara yang cukup gaduh. Hal ini sebetulnya sangat saintifik dan para ilmuwan telah berhasil untuk sebenarnya menemukan cara bagaimana menghindari atau menghilangkan kebiasaan mendengkur ini. Dan sekarang giliran Anda untuk membuktikannya. Banyak testimoni yang telah masuk kepada kami. Mereka setelah kurang lebih rata-rata setelah 2 minggu mendengarkan CD Terapi Musik ini, kebiasaan mendengkur mereka berangsur-angsur jauh lebih menurun dan orang-orang di sekitar mereka tidak lagi terganggu terhadap kebiasaan mendengkur mereka.